Nyob zoo os viv ncaus sawv daws, saib tshuaj no, pab saib tshuaj koom rau kuv lub sij hawm no, kuv kuj zoo siab ntau ua nej sawv daws tsaug nawb. Zoo siab ua sawv daws tsaug, sawv daws pab saib tshuaj thiab os. Cov tshuaj no, saib tshuaj viv ncaus, tshuaj paj ntaub thiab. Tus no yog tshuaj paj ntaub no, tshuaj zoo plawv muaj zog na. Hais thaum ntej thaij tus tshuaj zoo plawv no ces hais tsis tag lus ces sawv daws kuj hais tias cas yuav hu li ntawd, tab sis tus zoo plawv muaj zog yog leej twg mob mob plawv ces muab ua noj, muab ntsaws rau lub plawv npua, tawg lub nyuag paj daj daj, ntsaws rau lub plawv npua ces ua noj, noj hauv kua, noj hauv kua rau twg twg ntxim no noj ob peb lub kuj zoo hlo na. Tshuaj Hmoob siv kuj cog tshuaj li no siv thiab os. Yus yog Hmoob ces yeej siv tshuaj xwb. Qhov tsis siv tshuaj ces yog tias muaj mob noj tshuaj tsis zoo lawm ces mam mus yuav tshuaj loom los siv. Nkaj ntsuab, tsob no tsob niag nkaj ntsuab. Txiv lws suav, muab rwj liab liab ces yog cov rwj liab liab ces muab qhwv cov txiv lws suav liab no kuj zoo kawg yog tus ntxim. Tsob no ces ib txhia hu koob nplais taub tab sis tiag hu sav maj kab. Sav maj kab ces nyob ntawm nyias siv lawm nyias yam thiab na. Tus no kuj yog tus tshuaj zoo plawv thiab. Plawv mob plawv tshee tshee, hnov plawv tshee tshee thiab tsis muaj zog kiag txog txog siav ces daj daj ntseg los ua noj zoo ua qe noj. De peb nyuag nplooj los ua ces ua peb zaug noj na. Tus no ces nws ib txhia hu ua raws thiab, raws liab hauv no qab liab liab thiab. Zoo tshuaj kawg na tus raws no na. Zoo mob siab mob ntsws muab ua qe noj thiab lawm. Tus ntxim no kuj ntxim kawg thiab tus no na, tus me nyuam raws liab no. Kuv tsis paub tias nej sawv daws hu li cas, kuv kuj hnov lawv hu raws liab ne, kuv hu ntawd. Qab nplooj kuj liab liab no thiab. Tus sav maj kab no ces sawv daws yeej nyias yeej txawj txawj siv nyias tus no. Ib txhia yog mob leeg tej leeg pob tais o o mob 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 ces muab coj de li paj niam ces de xya nplooj, txiv neej ces de cuaj nploog coj mus tsoo mos mos muab rau ntawm rab rauj tso ib daim ntaub qhwv li no ces muab ib rab rauj los yog rab tsi coj mus maj mam luam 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 muab cov tshuaj tso hauv qab ntawd ntxim kawg thiab. Kuv twb kho neeg li ntawd los dua. Kuv tus niam hluas mob twb ua ntawd los dua, mob mob leeg. Thwb no ces ncas liab os, cov liab liab no. Ib txhia ncas liab mas qab nplooj liab, cov no cov liab liab no ces tus hneev nees no ces peb hu ua, ib txhia hu hneev nees, ib txhia hu ua kib taws nees, nyob ntawm nyias hu nyias yam. Suav ntsim thiab koob nplais tib thiab. Tus koj liab tus no kuab taw om ntsuab, koj liab thiab kuab taw om liab kuab taw om ntsuab. Tus no yog tus tshuaj txiv neej na, tus no tshuaj txiv neej muaj zog. Koj ntsuab no zoo tab sis Muab cog rau lub tais nws tsis tau chaw hlav nws tuag, tshuav ib nyuag tug me me muab cog rau qhov no. Tsob no kuj yog tsob tuam faj thiab xwb. Saib tshuaj, nyias kuj txawj siv lawm nyias yam thiab, nyuag nkaj liab rau qaib noj, tej no ces puav leej yog tej tshuaj rau qaib noj xwb. Luam lawm dej luam lawm teev ntshav ciaj.